Ĩngĩlĩla your family. Na nĩngĩ ti ũw'o na Mbivilia nĩ ta mwana wa vasita tũtĩsoma atĩke waĩ. Vai mũndũ ũkesa kwĩthĩwa, yani vai mũndũ ona ũmwe waĩle kũlikĩlĩĩla mũsyĩ waku. Eka kĩkw'ũ kĩ kyoka, nĩkyo kyaĩle kwĩsa kũmũtaanĩsya. Wona wamina ũtwaa mũndũ, my friend, nĩwatwaa mũndũ ũsu, na mũndũ ũsu nĩwe waku, na mũndũ ũsu nĩwe waĩle ĩkala nake maisha maku monthe, unless vena very serious issue katĩkatĩ waku nake. Lakini yu andũ angĩ ikanga, ikanga, ikanga ya ngalĩ yendie yakua kĩveti kyaku na yathi mavika vu Kĩvwesi maima, kana mavika Machinery, kana mavika naku Kambo, kana mavika naku Kawethei, ai, kana mavika onaku Kyangino, kana mavika onaku ai, makosana tikiti. Wĩse kuwa, ai, ũndũ ikanga yĩkwĩsĩ yũkũnĩa simũ yambĩa kua kĩveti kĩĩ kyaku nona kĩna itho ĩthũku mũno kĩkwetye ũmbumanga. Na nakwa nĩngũkwony'a yu kĩveti kyaku kĩlotwe, yani yu yĩthukĩĩsya ndeto sya ikanga. Ikanga nĩ mũndũ w'onthe ũkwenda ũlikĩlĩla katika mũtwaano waku. Mũndũ wĩtawa Wakolo ta wĩw'a ngata mũna. Nye ndina thĩna na makanga, lakini ningĩ tũtũmĩa makanga ta nzĩa ĩmwe ya kwenda kwaĩlya vaa mũsyĩ. Wĩse kwĩthĩa nĩvethĩwa ve sawa sawa. Kwa hiyo ithe ta makai ta mayuthi, taĩle kũĩkĩĩthya kana wamina ũtwaa kamũrembo mwana ũũ, wamina umya kali mũrembo kwoo mwana ũũ wosu mwana ũũ. Mwana ũũ make sure nĩwakasũvĩa. Lakini ũyumana na syĩndũ mbingĩ mũno sya kũtinda ũyasya ati alifanya hivi. Imagine ũkuĩte kĩveti aĩ nĩkwĩthĩwa maybe ati kĩendie soko na kyatukĩwa. Ai, kyoka kĩo kĩtukie. Ai, ati kwa sababu ai nũndũ ũkyongie mũno mũthenya mũima na ndũnesa ũtema. Yu yona kĩveti kyu ndwaĩle ĩkala nakyo. Kana wĩsa kwĩthĩa yu ai yu, kĩveti kyaku kĩtwaie mwana sukulu e mũsele. Ayu nĩkwĩthĩwa we mwene wĩ ũnakũna ũkĩndĩ. Ayu saisu ivanga ati kĩveti kyaku ati ndwĩkala nakyo. We mwana wa vasita nĩtĩmanyie kana wĩ na thĩna na itũ wĩte makai we. Ai tũmanya ndũ tũdili naku. Ai mwendili nakwa na ningĩ na nyina nĩ vaa studio. Lakini ningĩ nao kala kĩla kyo kweli nyendie lo mũtavyo kenda kweza kwĩthĩa maũndũ nĩmethĩwa me sawa sawa. Yes, nĩtawa mwana wa pasa mĩtambo nĩ Atheni FM. Nĩ saa 8 ndatĩka 34. Nyenda kũnengelele kwa wathi kevaka Kinyambo Boys Band ketawa Jane Mwikali. Wathi wa Kinyambo Boys Band na wimina. Nĩna ndiosa simũ nĩkenda tũna nyina nakunda vye. Yo nĩ maũndũ meva ala. Yes, maũndũ ala twaĩle kwĩtha ithe ta mĩnatĩthĩka. Yes, we nũ support kĩu.